Ni'n gweld y stiwardiad hefyd yn neud I gwaith yn ardderchog yn cadw trefen. A pan wyt ti'n meddwl am yr amserlen sydd angen, mae angen bod yn gyson ac yn driw i'r amserlen. A mae hwnna'n dipyn o bwysau hefyd yn dywer y stiwardiad a'r beirniad hefyd. Ydy, mae'n gofyn cadw i'r amserlen fel o ti'n sôn. Mae yna gloc I gael yn nghanol y cylch, wrth gwrs, a ni'n dilyn y cloc yna'n fanwl iawn. Felly mae yna bwysau ar y beirniad I sicrhau bod hi ddim yn rhedeg drosto na rhedeg dano, a mae'r cyfrifoldeb hynny wedyn yn cael ei gyfathrebu trwy'r stiwardiad. 1 ar 15 wy'n credu oedd yn y dosbarth yma, ynddo fe? Ie, dwi'n meddwl bod ti'n wir. Dwi'n meddwl bod hwn yw'r ceffyl diwetha sy'n gwneud y sioe unigol. Mae'r 16 yn y cylch wedyn yn gwneud rhestr I lawr o flaen yr eisteddle. Felly'r adran A, yr ebolion blwydd yw'r rhain. Pydwel Hugo fan hyn, allan o'r march blaenau Feipin a'r gaseg maes gwyn Havaiana. Yn eiddo'i Callum a Jade Curry. Braf gweld yr haul yn disgleirio ac yn dangos yr ebolion blwydd ar ei gorau. Yng nghanol y prif gylch, mae'n i'r Merlod Mynydd Cymreig, yr adran A. Dyma fydd eu cartre nhw drwy gydol y dydd heddi. Pob un o'r Merlod Mynydd Cymreig wedi cael ei beirniadu yn unigol bellach, ac Owen Kitty Bodley wedi bod yn neud ei gwaith yn eitha cyson ac yn eitha chwym. Chwym iawn, wedi bod yn gyflym iawn dwi gyda'r beirniadu yma. Mae'n taro golwg ar y rhestr sydd gyda'i ar y bryd, ar y brig brydfa Thistledown Jungle Book, ar y slapping sy'n arddangos ar ran y perchennog Sandy Anderson. Mandy Higgins yn ail, Simon Charlesworth yn arddangos, Pinewell Hegarty. Pennech Gypsy King wy'n credu sy'n drydydd. Dyna fe, dyna'r tri sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond mae'n cerdded I lawr y llinell. O edrych ar y tri sydd ar y brig, wyt ti'n gweld y patrwm? Ie, mae wedi bod yn gyson iawn yn ei theipi byddwn ni'n dweud. Mae'r tri cyntaf, ti'n gweld bod yna ben llinyn, y cyntaf yn cario I gorff yn dda, mae ben yn uchel yn dweud. Ti'n gweld ceffyl, mae'n browd iawn yn dweud yr ceffyl cyntaf yna. Mae dipyn o ben llinyn iddo fe hefyd, ond dwi ddim ar ben eto, gellith pethau newid yn gyflym iawn. A dyma'r eiliadau. Dyma le dyn nhw ddim, wel, yn amlwg yr un sydd ar y brig, ddim eisiau bethau newid. Maen nhw'n neud popeth o fewn I gallu yn dyn nhw fel y trinwyr I ddal sylw'r ceffyl I ddangos ar ei gorau. Ie, ond mae gyda ti ambell I geffyl wedyn sydd yn gwneud y gwaith yn hawdd iawn. Byddwn ni'n dweud bod y ceffyl yma'n dala I ben yn naturiol yn uchel yn dwe. Odi. A natur eitha tawel I weld. Ydy, mae natur yn bwysig iawn gyda'r adran A, oherwydd bydd angen I nhw fod yn gyffylau marchogaeth I blant. Felly mae'n bwysig iawn bod nhw'n gyffylau tawel a bod y temperament yn un da, wrth gwrs. Fi'n credu bod y cardiau yn dechrau dod allan ydyn. Ond dwi ddim ar ben eto, Heledd. Na, wy'n gwybod. Ti'n ti bron yn timlo nhw'n dylai anal yn dwyt ti? Wyt ti yn wyt. Hawdd iawn I ni sy'n iste fan hyn. Hawdd iawn, dwi. Ond Kitty, wel, yn hamddenol iawn, yn mwynhau'r diwrnod fyddwn ni'n dweud. Ond dwi ddim ar ben eto. A fydd Thistledown Jungle Book yn dal gafel ar y safle cynta. Kitty, y beirniad yn y siaced lwyd, a mae'r het I ffwrdd. Ardderchog. Y stiward Edwin Prosser wedi diosgar het ac yn dangos mae'r enillydd yw Thistledown Jungle Book yn fab Ilar Dakota a'r fam Thistledown Jungle Queen. Felly pob clod i'r enillydd Sandy Anderson a Thistledown Jungle Book. Da iawn nhw. Come for a walk, come on. The first result of the day, now going to the 120 section, that's the Mynydd Cymreig Ebol Blwydd.
And first, got to number 50. This is down to the book. Shown there by Welsh Hopkins. Second was 57. This is Kyle Hegarty, the property of Andy Higgins from Suffolk. Shown there by Simon Charlesworth. Third was 67. This is Heather 63, the property of Brian Thompson, Jonathan Wood from Lancashire. Fourth was 55. This is Henry Sader, the property of East Street Freeman, the Welsh. Gareth Lapping, pencampwr y ffair. Gareth Lapping fan hyn, pencampwr y ffair eia. Ie, wir, fe, ath y brif pencampwriaeth, felly wedi cael 2 flynedd dda iawn. This is our the book of the property by Sam Anderson and shown there by Nid ar chwarae bach mae cael gafel ar y wobr gynta yn y sioe fawr, ond dyna'n union nath Thistledown Jungle Book ar ben I ddigon. Llon gyferchedau mowr iawn fyny I Gareth Lapping hefyd. Well, Gareth Lapping, the producer from Hereford, I imagine you've got a very busy week, but what a start winning this Section A Colt class. Yes, it's unbelievable. I couldn't believe it. Definitely didn't expect it, to be honest. Showing on behalf of Sandy Anderson, I believe, of the Thistledown stud. How many of his have you got up here this week? I think we got 4 of his this week. Yeah, so a couple of Section Bs and a part bred on Thursday as well. Well, a very busy week for you and, of course, your wife, Kerry. I'm sure you're all here with lots of ponies. You've got the Yearling Championship coming up. Good luck for the rest of the day. And I'm sure I'll be seeing a lot more of you. Perfect. Thank you very much. Thank you. Llongyfarchiadau.